Assalamualaikum, Syara. Saatnya kita mau olahraga ya. Kebetulan malam ini ada kelas Zumba. Zumba, Zumba, Zumba. Nyan ban ya. Jadi malam ini kita mau ada kelas Zumba. Terus seperti biasa, Cut Bul lagi, pantesan aku membara-bara. Ternyata Cut Bul lagi datang bulannya. Kukira jadi bunting, ternyata enggak. Masya Allah. Oke guys ya. Cut Bul mau olahraga dulu. Jadi buat kalian semangat healthy. Pokoknya enjoy every moment. Selamat hari Sabtu buat kamu calon menantu. Ih. Boneka Mualem. Berulang-ulang kali aku katakan, ladôm awak nyoe ka dimeupaké sabe keu droe-droe. Guys, mereka itu sekarang lagi berantem tuh di TikTok. Banyak kali yang kirim video ke aku. Begitulah guys, yang Cut Bul terima, difitnah, di ini, di itu. Padahal kan kita nggak ada ngebahas, teubayang pih hana keu Abi Haji Nip. Kok bisa iprovokasi, ya bahas keu Abi Haji Nip? Cobalah kalian pikir. Tapi nggak apa-apa, mungkin aku udah feeling nih. 2025 insya Allah Cut Bul bakal kaya. Udah sangat-sangat luar biasa di 2024 kan. Hai kupikir lé. Nyoe payah kucok sistem lagèe sistem Mualem. Geusaba, geusaba. Emang beutôi-beutôi payah jak keu Hidayah. Taufik wa Hidayah payah kuikot gobnyan. Hana can lé keu lagèe nyoe, payah ék pesantren. Ho neuka Mualem. Ho neuka Mualem, neuba lôn sapat ngon droeneuh. Han keumah lé lôn hinoe. Geutabrak iseurang meularot noe, iseurang meularot deh. Payah neuba lôn sapat ngon droeneuh. Taufik wa Hidayah. Memang payah tacok sistem Mualem, guys. Kalian bisa lihat bagaimana beliau itu belum pernah merespon satu pun apa sih yang nggak dikatain untuk beliau. Nya teumon keu cit, ikeu mai lôn keusabaran setipis tisu, i gobnyan ka biasa. Hideh i bak geuurot-urot aneuk beudé geupeurunoe latihan jameun ka. Tapi nyoe payah kuikot gobnyan keu kali nyoe. Han keumah. Boh cit ka eu lé. Kok bisa troh keu Abi Haji Nip? Peue urusan nyoe, teuk screenshot. Ikoh-koh video, ipeugah Jeunieb, Jeunieb. Ka, teuk igabong teuk nyan hai Cut Bul ka ikheun keu Abi Haji Nip. Padahai hana kukheun. Astagfirullahalazim, ya Allah. Putra hadiah terindah di 2025 ini, ya Allah. Nyang ka pasti lé, awai buleuen 10, insya Allah pelantikan Samsul Bari Tiung. Nyan ka pasti kah? Nyan.